di hohela mulai sadarion juwa kumahela jala au pedang juwa mu bitulang juwa mu madaku boto juwa mu homano boto anate jadi marhitei nasalilingon bimbang doro hamunana dua terlemo bima burukku ya bimbang buhado bapaon aulau songonon jadi hudok dangadong nama duai anggo gugu ni debata dangadong jadi marhite itu di hamunana dua dang marsita da kamuna ulai sina Mehmet asam di gunung ikan di laut doha muna ya tubuh di bawah pasukit tubuh di lapung doha muna alaiku ketemu dalam satu kuali hudut tano di tano pekalongan jadi marhitei tabuni dekke nasihat hudut tano tungina matabuna jadi ulah kulat tabuni dekke nasihat hudut tano alaiku tabu manang parumatan gua muna jadi yang penting gudang akasaran pendapat tiburo ke sekolah muna siya kami dibuat muna mana yang terbaik mana yang benar mana yang salah jadi wala sara de pesaku di hoboru patarida hokoboru ni raja dah tutu apa pesan bapak jadilah kau jadi ibu atau ibu rumah tangga yang bijak tidak penting pintar yang bijak wala ni de pesaku tuh mulai siya na met sa rauri sadarion dan terus aku mamudai ho si matuam na mamudai ho do amatam soal nomor bada-bada di rumah tangga itu hal lumrah biasa jadi songoni mah hubasa hatami Tuhan munana dua jadi tiada menduai kuasa Tuhan marhite di persahuk muna di bagasa sadarion sehat kita sehat tami jala marpino permahamuna titir songon anak titir dohok boru tutu asa bitang narumiris mina obuna tumorop tuan anak mamuriris dohok boru manang tungtang tutu raja nami saya tok mau boy nang munyang mangabing-abing ate asa giat marsangap si matuam marsangap po di tungotongani akan dia nalulu dohok dia akan humbaliak kita so kani mau sa to habuna na dua asa bae matuam ang puten nami jadi asa songon na rapat tangi sa udah burukor sa borak jo bambiti borak gabi maksud tua gabi Borhat Maraina
mon hela. Tuaka ulaw na rikot di ulaw ni Batak. Patarida mahamuna halak Batak. Berarti mula mersarung ama artinya mersarung. Jadi jalom mahelada las marham.